Atuartagara Inuit Nunaanni Kaajallaanialunneq takisuujuvoq. Taamaattumillu immikkoortui tamakkivillugit tigullattaarlugit atuarniassagaluarukku piffissarujussuaq atortussaavara. Taamaammat maannakkut naalisaallunga qeqqata tungaa alluinnarallariarlugu upperneq 119-iminngaanniit nangeqqissaanga. Aavakkunni allaruttulersunga qimusseq tikippoq allakkisarluni. Atualeriaqaakka sunaaffaakkua qallunaaqatikka ernummattorsuit Piitakkut Qaqullukkut sikkisaanngikkut Tikkilikkut Iaakkulu isumaalugalugit. Uanga isumaqatinngilakka Aallannaaq ikaarsimasoq ilisimagatsigu januaari naatinnagu. Inuilli ukiiffia naniguniuk tassanngaannaq aallarussiunnanngimmat pikilersuni piareersagassat amerlasisarmata utersaalertunnginnerat sinnakillisaatiginngilara. Tusaamavara Salleq piniagassartoorsuaq. Aanali kisimi ajoqut. Ilagut mulummersortussaannginnamik ukiinissamut sillimallutik aallaasiminnut pequtissalisarsimanngimmata. Akunnattooriarnissakkulli nikaginngilara Iaakku angallartoorsuulluni ernumanaraluartukkut isumassarsioriallaqqissorsuummat. Pinaakkaluarlunga angerlaannarpunga ilakka ataatsimeeqatigiartorlugit. Takusaaniartussanillu noqqaaginnalermata kiisa aalajangerpara nammineq Sallermut ikaarumallunga peqatissartaraallarsinnarlunga Sallermiut ilaannik naajaani ukiisoq aqaammit atilik. Februaarip ulluisa 21-at ullupalaavissuuvoq tujorminnavissorluni anori aasiit persorsuaq pisariaqavitsinnagulu aneerusuttoqannginnguatsiarpoq. Tassami tamatta isersimmappugut pituutsiorluta anullu iluarsarlugit Sallermut ikaarniarnissatsinnut. Taama sumik isumanata sikingaasapaluttugut suarsunngualerilluta matu mapperiarmat kiisaana isertoq Terkel Mathiassen uummaarilluni tamavimmi qungujulalluni. Tupigutsangaaratta akuni oqartoqanngilaq, kisianni nipaatsiarsinnarluta nipaarpalussualeratta soorluli ungasianiit silapiluup siorsua. Qaammatit arfineq-pingasut avissaarsimavugut sunnguami uatsinnut tusarsimanata. Ernumasoqartileruttorlugulu aamma qanoq inngilluinnarluni soorlu anorimit tittaq, tassa imaappoq tinitaq, illutta iluanut. Angutinnguaruna silasunnigunartoq qulitsaat qarliilu persumik pulakkarlutik. Naa inna Iaakku, naak, naak. Aana kinguneralaannguanni illaarsinniartoq erinigilerlugu siuarsinnartunga. Tassalu tusarluarluta naammagisarluinnatsinni apersuilerpugut inuttut qallunaatut tamatta puutseqqajartalerlugu Tikkili. Peruttulersuullu aamma tassanngaannarsuaq matu mapperneqartoq iseriaqaaq Iaakku. Imaapporli ernumagisaq soorlu qanganit suli anguterpalunnerulersimalluni, taattorisserulussimalluni, aammalu Tikkilitut qungujunnerinnarsuaq kisiat pigigaa. Maliluatsiaannarluguli taannaqali inuk isaalerpoq. Aallannaaq Mannaapillu Sallermiullu mulusortatta nunaqqatigissimasaat Angutimmarik, Makkik Kusagarlu allarpaalussuillu maani nunaqqatigilertarsimasagut Sallermiuttaaq Aallannaakkunnik utaqqisut. Tassa aatsaat iluamik silatunarunnaarpugut illukassapput tattoqilluni quiasuttunik apersuisunik akiuippalaarniarsarisunillu. Tikkilikkut mulutillugit aasaq Qallunaat Nunaanni allagarsimagatta illuligaartiummi tassa maanna allagarsitikkallarujagut tusarluartillugit. Allakkani atuarnialutsillugit arnartagut nikanarunnaarlutik Arnarulunnguaq Arnannguaq Aqattarlu sapinngisaminnik sipilerput. Suna nerisassaq tamaat saqqummerlugu kalaalimineq qallunaamineq. Aana Tikkili pamersaatiminut qeqqajarsimasoq timiusiat qaqortuliat Aqerlortikkallu paarnat mamartuliat sunamita ajornarpa. Akornannilu arferit mattaat qerisutsiarsuit tuttumernit eqaluit suna mamartuutinnguarput tamaat pilliutigalugu. Piitalu Joorlimut immiorsimammat nammineq imiuitsuugaluarluni nakuusuliaa, oqalunnartuliaa, qungujunnartuliaa akueqqusiullugu. Ikinngutitta sallermik misigisarpassuit killorlugit oqaluttuarusunngilakka. Sulilluarsimapput illukunnit aasiit nassaararpassuaqarsimapput, ilisimasassarsiorsimapput. Killingatigullu kaattarlutik erloqisarlutik inuartaangajattarlutillu. Aallaqqaataani iluarsillugit Jaakup aajuku nalunaarutai uannut. Naajaani illukusiortilluta kajungerfigiuaannarparput salleq. Kiisami umiatsiaani tikeraarneqarpugut sinaanut pillutik talillutik niuerniaralugit. Naajaalli niuertorsuat aallarsimammat utiinnartariaqarput. Tikeraarfigimmatigut oqaloqatigisinnarlugit tikkilitut isumaqatigiippugut taakkununnga ilaalluta sallermut aatitilluta. Salleruna tikikkuminaatsoq nunani tamanit Hudson Bayp eqqaaniittuni tikikkuminaannerulluni aasami sakorpassuit kaajallassimajuartarmassuk ukiumilu sikuneq ajungajalluni Sarfap sakkortoqisup sikunaveersaartittarmani. Oqalualaarutigisarpaat salleq piniagassarpassuaqartoq illukorpassuaqarlunilu kajungerisatsinnik. Piniagassarpassuillu aaverpassuit nunap sinaa qanilluarlugu ingerlaartut kuussuilu tasiilu eqaluppassuaqarlutik nunataalu nersuterpassualik timmiarpassualissuullunilu. Asumi aallaqisugut umiatsiamik upanniummik. Umiatsiaap naqqani nalavunga tusarnaarlugulu imarpalaaq. Soorlumi erinarsorpalaaginnartoq tingerlaatigut puerluarsimallutik anori suffeeqimmat. Tasamanimiummakku umiartullaqqissut siku akornisigut. Aquttorput nuannaartunarluarpoq pikkoreqigami. Eqqarsaatigilerparalu immaqa iluanaarluta ingerlaannarsinnaagaluarutta nunatsinnut taama sukkalisaartigaluta. Kisiannili angalasup siunissani taamarsuaq eqqarsaatigisariaqanngilaa. Makkuli siunertarisani suliassarisani suliarisariaqartarpai. Siumummi takorluugaqarpallaarluni akunnattoornartaqimmat qanoq ittunik nalaatsilerluni. Maannali illukusiussaagut nunami nutaami uninngavissatsinni tassalu pingaarnerugallartoq. Ulloq unnuarlu ingerlagatta illukoqarfimmi Kuup saninnguani eqaloqarfiusumi unippugut. Tikkilillu taanna qinerpaa suliffigiumallugu uninngavigiumallugulu. Nalunaaqutaq akunneri qassinnguit qaangiuttut Aallannaaq inuulluaqquarput Naajaanut uteriarnialersoq niuerniariartorluni. Pujortuleeraqarpoq. Taassumali pisatassaasa ilaat illuliaartiummit tikittussat ilimagivai. Tassani qeqertamik naalagaavoq tamarmillu naalattarpaat oqaasii. Taamaattumillu aallartinnagu oqaloqatigisimavara ilani oqaluuteqqullugit ullut 12 qaangiuteriarpata umiatsiamik ikiaroorniassammatigut. Tikkili sapinngisannguaminik aallartippoq illukusiulerluni sulillaqqissorsuugamimi. Uangali tamatumani ikiortipalaajuvunga assalluttukassagama kaallugu neqersua assamma anillassimagami. Qujanarli aappara pissarsuummat periallaqqissorsuulluni erinnanngitsukkullu illukut ilulersui tamaasa piiartarpai ilami tamakku suliarissallugit nuannareqigamigit. Attakorsuit tamaasa aamma suliffigisarlugit. Erinnanngitsukkullu oqalualaassinnaalerpaanga qanoq tassa inuit inuusimanerannik qallunaanit tikinneqanngikkallaramik. Suut tamarmik nassaarisat poortorneqarput allattaavinnullu allattorneqarlutik. Peqqissaarlugillu poortorpagut maannamik ukiaqqallaartinnagu isumalioqutissariaqaleratsigu qanoq ililluta ikinngutitinnut ikaarniarnissarput. Maani Aqajarunap qinnguaniippugut. Maannalu sikuartalereerpoq, inuillu najuutilersut oqaluttarput sumi ukiinissaminnik pitsaanersiugassaminnik. Angakkoq marluk Angutimmarik Sararlu taakkua ikaanniartussaavaatigut. Kiisamilumi ilassat isumalluarnartut sumik ajugaqanngitsut sapigaqanngitsut angakkorsuugamimmik. Kiisamilumi aallaqisugut ukiarsunnileruttortoq allaaqqik pueqquarluni. Anoraannguup ingerlaterusaarpaatigut kangerluk ingerlavigisarput sikoqanngilluarpoq. Unnummat anorsaannguarnerulerpoq ingerlallualerpugullu qaammassuaq seqinniullugu. Isumaqarpugullu aqagu ullaannguaq ingerlaniaffitsinnut apuutereersimassalluta. Ilami unnuap alianaassusia inuuninni puigorsinnaanngilara. Aammalu unnuap tamatuma akunnattoornassusia. Ikerasamut pigaluaratta erngerluta sikunut aporaappugut, sunalu aqutsiniagassarput tamarmi sikunik ulikkaarpoq. Unnuaq ingerlaasaarniaraluarpugut, ajornaqaarli kisianni uterluta pisariaqarpugut. Qaammarmat qeqertaalummiit nasersorpugut aqqutissarput misissorlugu, sikulli akulikinnermik ingerlaniarfissaanngilaq. Naamik, imamininnguaqanngilaq. Angakkortagut angakkorsarkasikkaluaqaat. Maannalu tikkililu paasivarput. Siunertarisagut maanna akornuserneqarluinnartut artornavikkaluarporlu tamanna isumalioqutigissallugu. Ullut arlallit qaangiupput suli ingerlaniaasaappalaaraluarluta siumut. Qeqertaalummi panniligarpugut naleqanngilarlu pualassusia, soorlumi apeqqaarsimaannartoq aattuleratsigu. Mamaq. Taamaattorli uatsinnut tuppallersaataanngilaq. Uternialeratta aaverpassuit ilivitsussani aqqusaartarpagut qassimmattut. Qaninaarlutillu naalleraangatsik taamak imarpaluinnarsuusaraat. Immarissumullu periaraangatta eqqarput tamarmi aavernik kaajallanneqarsimasarpoq. Kiisami uumasorsuit alianaatsut. Taamaattorli piniarnianngilagut. Taamaattorli ataasiinnarmi aavermi taquassarsivugut puisinillu arlalinnguanik utaqqiisaa Aqajarunnaap sikuernissaanut. Sivisuumik pitsanngorserigaluarparput, ajornaqaarli atisarluttorsuuvugut ukiorsiuteqannginnatta. Aalajangerparpullu Angutimmarikkut kujammut ituinnialerpata inulimmut tuttulimmullu ingiallussallugit annagiarluta atisartariartorlutalu. Oktoberip pingajuanni imaq angerlarniarfissaraluarput tunullugu timmut aallartariaqarpugut. Angutimmarik qimmerpaaloqarmat taakkua nammatsigaagut. Tikkili seqinersiortuaannarpoq nunalu assiliortarlugu. Tasialummukassaagut oqalualaarutigaallu eqaloqarnerarlugu. Tasi qanilleeratsigu siuarpunga eqalunniarlunga. Sivitsorianngitsorlu aarimmi takannaareerpoq. Erngerlugulu pikittunnguaq sikoq qaanut pereerpoq, sulilu pikiusaarluni taamak nassama iluaneereerpoq. Ilami kaalluni nerisassat qanoq ittulluunniit ilinniartariaqannginnamik qanoq ilillugit nerissallugit. Oktoberip 22 tikillugu Tasialummiippugut, tikkililu nuna assiliorpaa. Taannalu taseq atserlugu Hansinap tasianik Jakob Olsenip nulia atsiullugu. Tassanilumi tassaniinnerput aliananngitsoq asulimi puallarsarusaaginnarpugut uagut qimmigullu. Sumik qallunaaminermik pigisaaruppugut. Peqqaataanilli uanga siuasimagaluarpunga aappara pillugu qallunaavissuummat inuillu nerisassaataanut kajuinngilluinnarmat. Qujanarli pinialeriaramigit aamma sumi ajoquteqarani manngussuutilerpai suut tamaasa aqajaqqumut ingerlasinnaasut. Assut eqalunniallaqqippoq angutilluugamimi suut tamaasa sapinngilai. Kiisa taseq taanna qimattariaqalerparput kujammut ituinnialerluta inussiorluta tuttulissiorlutalu. Taqqavanimi inoqassasoq nalunnginnatsiuttaaq. 22-ni aallarpugut apeqqammersimasoq, arriitsunnguamillu ingerlaarpugut qimmiut kinersaqimmata. Sivisuumik ingerlaarpugut ullunilu siullerni eqaluuteqarallaratta ajunngeqaaq. Kiisali nungutsigatta tuttumillu takuneq ajulerluta. Kiisa ulluni arlalialuni oqummiaqattaaginnarmik aarrup mikiaanik tamussertalerpugut. Taannalu nungummat orsuutip tangimernanik. Kisiannili assut mianersornarluni iisigatsiaraanni erniinnaq nunugassaajunnaarluni aniumalersarmat. Assullu nukillaariartorpugut, aappariili uannik nukillaarneruvoq. Tamatuma nerisatta putummantaarnartup nukillaarteqimmatsigut. Kiisalumi ingerlaartilluta kinguleruttalermat utaqqisalerlutigulu sivisuumik unniit pisuusaapalaartoq kiisa Angutimmaariup tupiutsatseqalunga oqarfigaanga. Aapparsuakkuluit angummatigunnarmat qimakkutsigu ajunnginnerulerpoq, maani uagut tamanna ileqqorigatsigu. Ilissi qanoq iliornissarsi nammineq aalajangertarparsi. Uangali aappara qimassinnaanngilara inuutillugu, taamalu inuk suli nukeqartigisoq asuli nukillaaginnarsimasoq. Taama oqarfigaanni pilerpaanga: Tassaliuna uagut ileqqorput, sapinngisatsinnillu tuttulik tikilertorniassavarput. Uangali qimatsiumananga piumasara aalajangiukkakku pilersaarutipiluttik taamaatippaat. Kiisa uangannguakkuluk nappaqisunga. Ilami ingunarsuakasiup naannguakkuluukka aserummagit. Ajornaqaaq eqquukkut kuuttaarlunga supperivissumik unitsitassaanngitsumik nukillaavillunga ulluni taakkunani uninngasariaqarpunga. Kiisalu tamakku anigormata tuttut tikeraartalerpaatigut. Tikkililu nukittorluarpoq aqajaroq pitsannguleriarmat. November 15-ianni kuussuaq tikipparput, tassanilu illuikkiorpugut ukiuiniagassatsinnik. Eqqarpullu tamarmi tuttuneq qalaartoq oqaatigimmassuk. Isumaliuinnarpunga kiisami ernumanartorsiorata ukiinnarnialeqisugut. Naalliualaarnerput qaangiutinnguatsiarmat. Taamaattorli unnuat ilaanni puiugassaanngitsumik inuuninni misigisaqarpunga. Innarniariarlunga sinilersimavunga ilami suli naarliornera qaangiussimanngimmat nukillaagakujukkama qasujallungalu. Quarsaavillunga tassanngaannaq tupappunga soorlulusooq kimit itersarneqarlunga. Eqqarali qinilerpara aapparalu aana saninnguanni sinittoq eqqissisimalluarluni. Sineqqinniaraluarama ajornavippoq, kiisa eqqumaannalerpunga. Taamaaligamalu naalaarnialerpunga. Nalulluguli suna pillugu naalaartunga. Kiisa sinittutut aamma anersaartulerpunga sinittuusaarlunga. Isumaqarpungalumi kisima illuikkami eqqumasuullunga. Taavali illermit ungatinnguanni tusalerpara isussuarpaluk. Sinittualuulerput. Taava sapinngisannguannik naalaarnialerpunga. Tassalu oqartoq Niviatsian Angutimmaariunulia. Isussukkaluarpoq, taamaattorli nassuilluartumik tusarpara ima oqaluttoq: Qasseriarlunga oqarfigisaraluarpakkit, maannali niaqora ajorsigaluttuinnarput. Tuttut niaqui kaattami aserortertaleqimmatigik. Maanna toqunngikkukkit ajuleriartuinnassaanga. Uiatalu akivaa: Maanna toqunniarpakka piumasat malillugu. Taama oqartorlu misigaanga naterneq qeqareerlunga allaasigalu tigummillugu erngerlugit oqarfigaakka: Maanna toqukkumagutsigut, maanna piareersimavunga siulliullusi toqukkumallusi, ilissi taama piumagassi. Tusaasussamik ilimasussimannginnami kisima isigilerpaannga. Kiinaanni nalunanngilaq qanoq annilaangatigisut. Isigiinnarmannga alassananga paasisinnaasaannik oqaluffigilerpakka. Tassa toqukkaluarpatigut ilatta nalunavianngimmassuk inuit toqussimagaatigut. Aammalu qallunaat tusanngitsoornavianngimmassuk qanoq iliorfigisimagaatigut. Aammalu toqutsiumagaluarnerat isumaqanngitsoq. Tassa uagut nappaammut pisuunnginnatta peqanngikkaluarattali inuit nappartarlutillu toqusarmata. Sapinngisannillu oqaluffigaakka inoqammik toqutsineq qanoq ajortigisoq. Oqarfigalugillu pilersaarutertik taamaatikkumappassuk qanoq ajortumik pinaviannginnatsigit. Taava Angutimmaari oqalulerpoq nammineq taama isumaqanngikkaluarami qangaligooq nuliami toqoqqusaraluaraatigut nammineq akuerineq ajoramiuk pissutigititaallu ukuupput. Nuna tutisaarlugu illukuni assaasaratta. Tuttut niaqui kaattami aserortertaratsigik, aammalu ujaqqat kaattami sequtsertaratsigik. Angutimmaariup oqaasii upperaakka tamanna pilersaarutertik taamaatikkumammagu. Eqqissinnerugulli Makkimmut nuukkatta taassumalu ajunngitsumik piumammatigut. Tassaavormi inuk taanna upernassakkut Illuliaartiummut niueriaq naapitara soqanngitsoq, qallunaat neqaannut qiilersoq tupaqanngitsoq, tamanillu taamani ajorsannginnama qujalillugu ikiorsimagiga inuulluartikuttoorlugulu. Tamannalu qujaniarnini najuleratsinni saqqummersittaannarpaa, tamanillu atisassatsinni ikiorluta. Ukioq angisuumik allamik oqalualaassartaranngilaq, suliniarpugulli ilisimasassarsiorlutalu. Taamaattorli ilaanni Mathiasenip toqutaangajappoq. Ilaanni meeqqat aallaamik pinnguarlutik sunaaffa aallaat imalik aallartippaat, tikkilip atigia putullugu aallaavaat uiniali attornagu. Piniagasaarluarpoq suullu atortussagut tamaasa pisarpagut, naak pissutikillioraluarluta patroneqanngingajakattami. Inuilli napparsimasaannarput marlullumi toqullutik. Tikkililu ilaanni aamma napparsimaqaaq toqungajavillunilu anigoqqarpaa. Pinertussusiatali kisimi inuunera annaappaa. Angakkuersaarnersuaq tusarsaavoq ukiut tamaat, uagullu pisuutitaasaraluarluta ajornerusumik pineqanngilagut. Ajortigut nassuiaataasaraluarput mamiananngitsulli. Upperisatilli atortinnagit inuugaluarunik tassaagaluarput inuit pitsavissuit ikiuukkumatuut ikiuiumatuullu. Tassami kuisimanngitsuugamik toornat ajortut toornatillu upperivissorsuugamikkit. Kialluunniimmi tamakkuninnga atuartut paasisinnaavaa qanoq nuannaartigisugut tikitaaqigatta allaannaamik. Suullu tassa tamaasa anigornialerpagut ilarsuagut erinnigisagut ornilissallugit, tassa illunnguatsinnut Blaise Bjelkenimut. Taamaasilluni immikkoortoq taanna naasimavaa. Taavalu atuakkap ilangaatsiaa qaangiinnariarlugu aamma kingusinnerusukkut allagarisaa imaattoq atuassavara. Illupalaannguarput 1921-miit 1923-mut katimalluarluta katersortarfigisarput, tassa qimattussanngorparput. Tassani angerlarfeqartilluta suliassat amiganngitsut nuannaarutigisarsimavagut. Ikinngutsiginnittalu qiimanartuinnarmi ilaanni naalliunnartussaagaluit kimeerutitittarpai. Inuppaalussuulluta ataasinnguamik illoqarsimavugut, inikillioraluarlutalu asaqatigittuaannarpugut. Angalaqatinnullu qujassutissavarpunga suna tamaat naammagiinnarlugu pisarmassuk. Ukua qallunaat peqatigisatta Piitap, Tikkilip, Qaqulluup Sikisaanngillu nammineq suliamikkut atuakkiamikkullu angerlarunik tamaani ukiisarnertik eqqaassutisssiorumaarpaat. Ukualu innuttarisagut piniallaqqinnermikkut tamaanga iluaqusiiartortut eqqartulaarumavakka. Kalaallit Nunaanni qallunaat kalaallillu suleqatigiittussaapput sapinngisaminnik ikioqatigiillutik. Imali immaqa oqarsinnaavunga nunami allanartumi immikkoorsimanitsinni taamaannialuppugut. Inooqatigiippugut, ikioqatigiinnialuppugut aamma asaqatigiikkunnaanngilagut. Kingornalu atuakkiatsigut saqqummerumaarpoq innuttatsinnik ikiorluarneqarnerput. Avanersuarmiut angalallaqqittorsuupput ungasissuliarajuttuugamik nunat nalugaluarlugit nutaartortittuaannarpaatigut qimmigullu neqissarliortinnagit. Aana aaqqigooq inuusuttutsiarsuaq 30 sinnitsiaannarlugit ukioqartoq. Inuk piuaatsoq imminut nikagikujukkaluarluni uppernartoq. Amerikamiunullu angalasunut ilaasarsimagami qalasersualiartunut aqqullussiugaluaruni ernumatitassaanngitsoq. Nasaatsorluarsuk poorsimaamik taagorparput. Meerannguugallarmalli Avanersuarmiuni ernersiara piniartoq aallariallaqqittorsuaq angungajuttoq angalatilluta ikiuiumatooq sunik quianartunnguanik ujarlersoq aaqqigututtaaq qanoq peqquneqarluni ilungersorajuttoq tatiginarlunilu. Nuliaallu Arnannguaq Aqattarlu annoraaliortigaagut sapinngisannguaminnillu illorput alianaatsunngortinnialuppaat saligaatsuutinniarlugulu. Arnannguaq utoqqaanerugami suliassaminik ilisimaneruvoq. Aappaali inuusuttunnguugami eqiasuilluni qiimaqutaavissorlunilu nuannaartilluartarpaatigut. Oqarsinnaavungalu arnartatta ilaatigut nikallungaffissaraluagut oqilissavissortarpaat ukiivippullu illunnguarpullu angerlartarfivinngortillugu. Arnarulunnguakkut Qaavigarsuarlu angalaqatigeqqittussaagakkit kingorna eqqartorumaarpakka. Oqaatigisannulli ilanngutitsiaannarallarlara Jakob Olsen. Innuttatsinni kisimi Avanersuarmiunngitsoq. Qavanngarnisaagaluarluni aammali angalasarnermigut piniarnermigullu nikanartuunngilluaasarpoq. Qasseersuarnik nutaartortittarluta takulluartittarlutalu. Piniarnermilu killingatigut ilisimasarpassuani allallaqqinninilu iluaqutaativissorpai. Qallunaatullu oqallorissorsuugami Tikkili Qaqullullu ilisimasassarsiugassarinngisaraluinik ikiorpai oqaluttaasarluni. Aamma allamik ikiuinermi killingatigut nammineq suliaqartarpoq allattuisarluni oqaluttuanik, pisinik, inuillu upperisaannik, angakkut ileqquinik ilisimasassarsiortarluni. Jaakup ikiuinerata suliaasalu kingorna qallunaarpassuarnut saqqummiukkumaarpaa kalaallit kingulliarsuit kultureqarnerat atuartuunngoriartornerallu. Tassami kalaallit nikananngimmata suliassamik pingaartumik tunineqarlutik. Tamakkua angalaqatikka ungagisutut ilillugit eqqartorpakka maanna akilinermi inooqatigiinnerput isulimmat. Isumalioqqutikkali naammassissanngikkaluarpakka akilinermiuttaaq ilaat tamaani eqqartulaanngikkaluarukkit. Inuuiaq taaqqaarpara arlaanni illuliartiuliarluta peqatigatsigu. Qanoq issusia oqaatigissagukku ajuallatsikkunnanngilara qarasarissorsuunngitsumik taagaluarukku. Taamaattorli aamma ikiuillaqqissuuvoq sapinngisannguani naapertorlugu iluaqutaajumagaluarluni. Namminerli sumik aallarniisinnaanngilaq kisianni peqquneqarluni. Ilaannilu inukalaajunersuata quiasutsittarpaatigut. Kiisami inuk sinimminik mamarsavissortoq itersaruminaatsoq. Ilaanni illermi sinitsillugu ullorortorsuarmi misiliissutiginiaannarlugu sanianut ingillunga timmiarsiuk marlulik marloriarlunga aallartikkaluarakku tupaamminngilarluunniit. Oqarsinnaavugattaaq eqiasuinnarlugu. Ilaanni suliassaanik nalulluta nalinginnaq oquutassanik saviusartortikkiartorpara. Qanoq amerlatigisuni piumasugut nalunaarutiginagu. Kingornalu puigorlugu. Kisianni unnukkut nerinialerluta eqqaalerpara naa inna inuuiaq. Sunaaffaana ullaajummalli suli saviusartortoq, suliunnaaqquneqannginnamilu eqqatsinni aputinngua tamaat mallorlugu nungunniarsarigaa. Inuuiaq taamaappoq soorlu ujarak oqinngitsoq ammut assakaatitaq aallartinneqaragami unikkallarneq ajortoq. Nukilipalussuugamilu nammallaqqissuuvoq assartullaqqillunilu. Inuiaq naajaani nassaararput ilamini soqutigineqarpianngitsoq, nuliaqanngitsoq, annoraarluttoq. Aasiit inuit akornanni uniffeqanngitsuusoq. Ernersialiuteriaratsigu tassanngaannaq ilattorpoq ungagineqalerlunilu. Uatsinnullu nooriarmat nipivissorlutik ilanngupput angajua usuttaaq seqajummik taaneq ajornaqaaq. Kisianni una inuk oqarfigineqaruni nikerarfeqanngitsoq. Naalakkersorluguli naalattuuvoq.